Sayrafi, wahai orang Sayrafi, orang pedagang emas. Tahulah, padahal istana nang engkau ketuk ini adalah istanamu asalnya. Namun tatkala engkau menolak orang fakir semalam, dia sakit hati, maka dihapuslah nama istana nang ini dari asalnya namamu menjadi nama tetanggamu orang Yahudi. Itu ada sebuah riwayat, ada orang nang fakir, dia mempunyai anak buah. Orangnya ada, orangnya fakir miskin, baisi anak buah, baisi banyak. Nah, baisi anak banyak. Subuh, rupanya tahu pada hari itu hari Asyura, baniat puasaan sabarataan. Orangnya miskin, fakir, baisi anak buah banyak, tapi orangnya saleh. Hari Asyura, susubuhan sudah mereka basahur memanfaatkan puasa hari Asyura. Namun kada ada gasan babuka. Ini nang maulah ampun anak, ya, abahnya anak orang-orang fakir tadi akhirnya sakit kapala. Bujur ai puasa nyaman, ujungnya kaina babuka kaya apa. Akhirnya bajalan mancari sesuatu gasan diulah pambukaan. Kalau ada nang digawi, kalau ada nang, apa, ada nang pohon saurang nang babuah. Ternyata kada ada, duit kada ada, nang digawi kada ada. Nah, karena kasih sayang sidin lawan anak buah sidin ni luar biasa, akhirnya bapikir, mungkin aku kawa bahutang. Datanglah naik ke seorang nang sugih pedagang emas. Nah, orangnya muslim, rahatan duduk di atas permadani kandal di tokonya. Mahal tokonya. Ada emas, ada perak. Lalu naik, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya sayyidi, ana faqir." "Wahai tuan, ulun ni orang fakir." "La'alla an tuqridani dirhaman wahidan." Mudahan pian nang ini sudi mahutangi ulun 1 dirham. Tujuan ulun gasan manukarakan anak buah ulun puasaan hari ini. Nah, dan ulun dengan bantuan pian hakun mahutangi ulun nang intu, ulun mandoakan demi keberkahan hari ini. Ternyata rupanya tanaiki orang pamalar, lalu memalingkan wajahnya kada mambarii. Kayapa rasanya yo? Nyahut ja kada. Jaka seandainya dengan lemah lembut nyahut, kira-kira takukurang saikit. Ada ini mana kada membarii, mana kada nyahut, malah kada mahadapi, memalingkan wajah. Sakit hati si fakir nang ini bulik. Air mata menetes, nangis. Nah, belilihan mata turun pada rumah orang. Banyu mata. Melihat kejadian itu, rupanya turun ini di sabawah rumah ni ada jua orang nang bajualan emas, tapi kada dinaikinya oleh orang fakir. Kanapaan? Tahu di sebelahnya ini orang Yahudi, orang kada Islam. Nah, rupanya inya turun dengan berlinang air mata ni dilihat oleh orang Yahudi nang bajual emas di sebelah tadi. Lalu turun, turun mairingi, lalu mangiau, "Wahai orang fakir, aku lihat sampian tadi bapandir lawan urang sabuah nang ini." Nah, bujurkah? Napa kisahnya ada yang dipandirakan? Jadi jar orang fakir, "Ulun tadi bepurun haja pang datang ka rumah orang sugih nang ini. Karena bilang kadada lagi, tapalipit banar, jaka kada tapalipit kada hapan ulun bepurun datang. Nang ada-ada ai, jaka kada ada kawa nukar iwak karing, iwak karing. Ini dasar kadada lalu, kadanya iwaknya lagi karing, urangnya karing dah. Ulun dengan bepurun apa, handak bahutang lawan sidin sadirham ja. Nah, tujuan ulun gasan babuka puasa." Nah, Bahkan ulun mandoaakan mun sidin hakon. Dengan keberkahan hari ini, mudahan sampian mendapatkan kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Jadi jar orang Yahudi tadi, napa kisahnya demi hari ini? Hari apa gerang hari ini? Bakisahlah orang fakir, hari ini hari Asyura. Dikisahkanlah sebagian bahwa hari Asyura kan banyak orang-orang nang terdahulu, nabi-nabi terdahulu diberikan kemuliaan. Mulai Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Ayub, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Yunus, Nabi Daud, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya mendapatkan kemuliaan di hari Asyura. Tambah lagi amalan-amalannya. Kisah kaya apa menyantuni, bersedekah dan sebagainya. Dikisahkan oleh orang fakir tadi lawan orang Yahudi tadi. Mendengar kisah nang itu, kapingin rupanya orang Yahudi nang ini. Akhirnya, pian ka wadah ulun dahulu. Ya, dibawa sidin ke rumah, ke orang Yahudi tadi, membawa si orang tadi ke rumahnya. Ternyata kada hanya 1 dirham nang handak dihutang tadi, tapi memberi 10 kali lipat. Berarti berapa dirham? Sadirham nang berhutang 10 kali lipat, 10 dirham memberi. Nah, ulun kada mahutangi pian. Ulun memberi pian, pian parlu banar, hari ini hari baik. Nah, khudz hadzihi, ambil nang ini dan infakakan lawan anak buah pian demi kemuliaan hari ini. Senanglah hati orang fakir tadi. Bulik, bulik, sebelum bulik singgah di Pasar Candi. Nukarakan macam-macam. Napanya nang disukai anak, takuninya, rupanya tahu dah. Ini tak katuju man, man tu kan lalamakan. Ini nang katuju itik, ini nang katuju haruan, ini katuju macam-macam ditukar. Lengkaplah hari itu pambukaan dengan sumbangan orang sugih tadi nang Yahudi. Subhanallah. Allah handak membuktikan bahwa basadakah, berbuat baik, baamal apapun di hari Asyura akan diberikan pahala nang berlipat ganda, bahkan bisyarah, kabar gembiranya akan terlihat sebelum ia meninggal dunia. Nah, akhirnya kaya apa? Terlihatlah rupanya takisah kisah orang nang pamalar, nang sugih tadi, nang orang Islam tadi. Bamimpi rupanya, dalam mimpi apa, seolah-olah kiamat terjadi. Hari kiamat luar biasa dahsyatnya, haus luar biasa, huru-hara terjadi di mana-mana. Si orang nang pamalar tadi, nang muslim tadi, rupanya merasakan dahaga nang luar biasa. Tiba-tiba melihat sebuah istana nang sangat indah, daripada permata lu'lu' nang putih, pintunya daripada yakut merah. Dilihat oleh orang sugih nang tadi. Nah, lalu bekiau, rata kehausan ini. Ya ahla hadzal qasri, wahai penghuni istana nang ini. Usquni syurbata ma'in, berikan ulun air. Ulun haus banar. Nah, tiba-tiba dari dalam istana ada suara. Kana qasruka bil amsi, wahai orang Sairafi, orang pedagang emas. Tahulah, padahal istana nang engkau ketuk ini adalah istanamu asalnya. Namun tatkala engkau menolak orang fakir semalam, dia sakit hati, maka dihapuslah nama istana nang ini dari asalnya namamu menjadi nama tetanggamu orang Yahudi. Dia telah memberikan kebaikan kepada orang fakir itu persis di hari Asyura semalam. Nah, mandangar demikian, lu bangun, naik susubuhan. Biasanya rupanya anu, malayur orang nang ini susubuhan bangun. Langsung ke sebuah rumah, ngatuk. Nah, jadi jar orang nang bangun guring bamimpi tadi, "Anta jari waliya alaika haqqun." Wahai orang Yahudi, engkau tetanggaku, Dan aku sebagai tetanggamu punya hak. Ya kan, urang tetangga tuh beisi hak lawan kita. Kita tuh beisi tetangga. Orang, jangan dikira orang nang itu kita kada baharungan. Sidin punya hak. Kita harus berbuat baik kepada mereka. Rupanya tahu jadi di hak tetangga si orang pemalar tadi. Pian beisi, ulun ada tetanggamu, ulun beisi hak lawan pian. Dan sekarang ulun ada hajat lawan sampian. Jadi jar orang Yahudi, napa habar? Hak pian, hajat pian napa gerang? Nah, samalam ada lo memberi orang fakir 10 dirham. Dijulung lawan inya. Nah, hari ini aku handak bahurup ampunmu samalam 10 dirham dengan 100.000 dinar. Dinar ni pian mata uang nang lebih, mata uangnya emas. Kalau dirham tu mata uangnya perak. 1 dinar nang itu nilainya kurang lebih 4,5 gram emas. Banyak kali 100. Hakun nih. Jadi aneh. Orangnya asalnya pamalar banar, susubuhan lalu kada pamalar lagi ha. Apa kisahnya nih? Jadi ujar nang orang, napaan maka handak bahurup? Samalam 10 dirham hakun, samalam sadirham ja kada hakun memberi urang. Nang ini nang ampunku 10 dirham sama handak dihurupi 100.000 dinar. Apa kisahnya? Asalnya pamalar, ini pemberian. Lalu bakisah ai. Malam tadi ulun bamimpi malihat istana. Nah, ulun kahausan seakan-akan hari kiamat terjadi, lalu tatamu istana handak minta banyu. Soalnya banyu anu dari dalam istana itu ada suara. Ini asalnya istanamu, tapi kemudian dihapus ngaranmu, diganti lawan orang tetangga di sebelahmu. Akibat ikam samalam kada memberi urang, kada membantu orang hari Asyura, hari baik nang itu kada hakun membantu. Oh, kaya itu kah kisahnya. Tahulah pian, ulun berapapun pian manawarakan, ulun kada jual. 10 dirham ulun sama kada pacangan ulun hurupakan. Kayapa? Hurupakan ja, ikam kada kawa ja masuk, ikam kada baiman jua. Jadi jar orang nang Yahudi tadi, ulun sudah hanyar ngucap dua kalimat syahadat. Allahu Akbar. Nah, ternyata si orang Yahudi tadi jua bamimpi mimpi sama. Jadi orang sabuah rumah tataiannya sama batatai rumah nih mimpinya. Cuma mimpi nang satu mimpi nang mengecewakan, nang satu mimpi indah luar biasa. Akhirnya beriman orang Yahudi nang ini. Nah, nang kita ambil apa? Ikhwani, kata pengarang kitab nang ini. Kana hadza Yahudiyan, wahai dangsanakku barataan nang mandangar kisah nang ini, jar sidin. Ni orang Yahudi, tapi dia berbaik sangka dengan hari Asyura nang ini. Dia manfaatkan dengan membantu 10 dirham haja. Buahnya napa? Dia beriman dan mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah, kuat Islamnya. Bagaimana dengan orang Islam nang yakin hari ini hari baik, manfaatkan, dia manfaatkan, insya Allah, Allah akan memberikan lebih daripada itu.